Agetwa eriso onde bagaakwa buna oria agwete korwa egari ime, rigena agetwa rika akabwatoka ase abwatete. Ekio ntagete goteba ng'a number one, togokondemwa ekebe eke, number two, chiproblem echi chikoba created na abanasiasa either sides, lakini nikomanya korokana ng'a this time round, eside nere eyemo ere broad based ekomanya korokana etagete gosponsor emeroberi eye towards abanto koitwa ba basike abanto. Abanto bakwanire siasa nonye nkorwa magega, there is a way omonto ere atagete kobua chikura, no Machiavellian way of doing things, the end justifies the means, yaani naite abanto bonsi bikoicha abue which is unfortunate. Tokomachi korora ng'a omoroberi noro oywo omachire gosoa gusii gose egento nakio ekio abanto baansire gotumeka estrategy nere eywo ng'a ng'a kogicha nsoe which is quite unfortunate. But again. Eye ne eservice etakeire koruegwa, ekero ogokora oborai tiga ebe ng'a ne eservice tari ogocha koruria abanto. In my constituency there is a young man okoboria obo MCA in a serious political meeting nabo okorora ng'a abanto nabo bagotwara scuffles, nabo bagotwomana, lakini iga arenge ekanisa igoro, efunction egakorwa ekero yakorwa he was attacked. Agaitwa, egari yaye egasarigwa, eki nkeraba reported but he is also a victim of that. Aywo ataraera, I'm told Ogembo it was also serious. Abanto mbaitetwe, abande bagaitwa gose ne supermarket ebinto bikaba bobe. Within a span of 3 days, okorora ng'a omoroberi nore obangetwe ng'a abanto baitwe gwansera gose Thursday, Friday, Saturday, Sunday all the way, naende iga bagoitwa in the public. So it's something serious, it's an outcry, totagete toge condemn, na amang'ana aria torakwane gochia motwe, abarai it is high time bono baikaranse baborie ng'a abanto aba bagochia koraa, nabo bagoitwa igo ng'o rende ogocha koraa? Because at the end of the day ekero gwaitire abanto aba bonsi pi gwakorire, ng'o okogambera?